Bueno amigos, aquí fueron igual Pro Hunter, Pro Max, Magnum y Pro Magnum. Entonces aquí podemos ver, esta es la moneda de $1. Aquí salieron estos dos y pegaron aquí. Estos son los 5 tiros con Pro Hunter. Estos fueron con Magnum, son 5 tiros. Ahí está. Y estos fueron con Pro Magnum también. Aquí pues qué es lo que pasó, el rifle pues tiene, yo creo, a lo mucho 200 disparos, entonces todavía hace falta que se asiente un poco. Por ahí ya Pablo le está haciendo el loop tune al Mendoza Stream y pues ya vamos a hacer la comparativa de estos tiros. Ya una vez haciéndole su loop tune, vamos a hacer los mismos tiros a la misma distancia, 20 metros, y ya para ver en qué tanto mejora hacerle el loop tune al rifle. Bueno, ahí están ya los grupos. Pues nos dieron dos resultados de 6 centímetros. Para que vean que no les he hecho mentiras. 6 centímetros. Y esto nos dio de 3,5 y de 5, y de igual manera de 6. Ahí está. Pues muy buenos grupos para hacer un rifle nuevo, y claro, para hacer rifle también Mendoza Stream. Ya haremos otros grupos, yo creo la próxima semana subiré el video ya con su loop tune, y ya ver cómo pega, a ver si pega un poco mejor. Bueno, ahorita vamos a hacer otros grupos con diábolos un poco mejores y con un rifle mejor.